Primeiru-Ministru lansa konstrusaun edifísiu foun rua Universidade da Paz nian ne'ebé tau naran Kay Rala Xanana Gusmão. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha sesta-feira, loron 12 fulan Jullu tinan 2024. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Reitór UNPAZ, Adolmando Amaral, hala'o lansamentu ba konstrusaun edifísiu foun rua ne'e. Xefe Governu Xanana Gusmão hato'o agradese ba konfiansa hotu ne'ebé Universidade da Paz hodi tau ona nia naran Kay Rala Xanana Gusmão ba edifísiu rua refere. Hotu. Buat sira hanesan ne'e, hanesan exelénsia, exelénsia, silêncio, silêncio, felício, edifício. Buat husik ki'ik sira hanesan ne'e. Ita korrije hodi aperfeiçoa ita-nia kbiit. Hodi komunika ba malu. Komunika ba fatin seluk mós. Ema seluk mós. Ha'u atu dehan karik orgullu, orgullu pesoál tebetebes ida, mas agradese tebetebes ita-boot sira-nia konfiansa ba atu ha'u ne'ebé la vale buat ida. Agradese tebetebes. Atu tau hela naran ba buat sira hanesan ne'e, ne'ebé fundamentál. Primeiru-Ministru mós husu ba responsavel UNPAZ ho fundasaun nia metin atu harii salaun ida ne'ebé bele utiliza ba konferénsia pás nian. Enkuantu, Magnífiku Reitór UNPAZ Adolmando Amaral esplika razaun utiliza Xanana nia naran ba edifísiu rua ne'e atu transforma estudante sira-nia hanoin, mentalidade no hahalok, tanba haree ba asaun ne'ebé Xanana halo husi vida joven to'o ohin loron kontinua luta ba povu no rai doben Timor-Leste. Nune'e naran ida-ne'e bele motiva estudante, dosente sira, inklui ema hotu atu banati tuir. Hato'o obrigadu ba Avó Nana, para bele autoriza Fundasaun Neon Metin ho Universidade da Paz atu utiliza naran Kay Rala Xanana. Tanba sá? Ami-nia razaun katak tuir loloos ne'e ami moe. Ami moe tanba maun husi vida joven mai to'o idade hanesan ne'e, maun sira hakarak nafatin investe tempu no enerjia tomak atu haree ba povu ida-ne'e nia moris no dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e. Tanba haree ba ida-ne'e, maka ami hanoin dehan maun nia naran ami utiliza edifísiu rua ne'e, para bele transforma mentalidade estudante universitáriu sira, ne'ebé maka atu ita bele dehan hanesan kontinuadór ba maun sira-nia mehi iha tempu sira tuirmai. Ha'u hanoin ba ita hotu iha ne'e, estudantes, dosentes, no estrutura iha fakuldade, universidade no fundasaun, naran ida-ne'e atu transforma ita-nia hanoin, transforma ita-nia mentalidade no ita-nia hahalok. Tanba haree ba asaun ne'ebé maun halo husi nia vida joven mai to'o agora, nia sei nafatin servisu ba povu no rai ne'e, tanba sá mak ita labele? Naran ida-ne'e bele motiva ita, no naran ida-ne'e bele fó motivasaun ba ita para, no mínimu ita la hanesan maun, mas ita tenke la'o ba ida-ne'ebá. Para depois ita bele halo metin buat ruma ba povu no rai ida-ne'e, para realiza mehi erói sira ne'ebé maka investe ona sira-nia tempu, sira-nia enerjia, sira-nia vida, mas sira triste ho ita sira ne'ebé lakohi la'o tuir hal-hal ne'ebé maka maun hatudu hela ba ita. Tanba ita lakohi aprende, ita sira joven, joven intelektuál sira agora ne'e arrogánsia liu, lakohi aprende. Maibé ho naran ida-ne'e, edifísiu rua ne'e, bele ajuda ita para muda ita-nia mentalidade sira-ne'e, husik ita-nia arrogánsia sira, aprende, para depois bele halo buat ruma ba povu no rai ida-ne'e ba futuru. Ha'u hanoin mak ne'e, lokraik di'ak, obrigadu ba ita hotu, iha lokraik di'ak. No partisipa iha serimónia lansamentu ne'e Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Ministru Justisa, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, membru governu seluk, inklui dosente no estudante sira husi UNPAZ rasik. Reportajen Epifania de Carvalho, Novai Magno, Televizaun Timor Post.